Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Di rumah saya sore saat ini. Kita mau back check kali ya, bukan nge-review. Kalau nge-review enaknya sih sambil di test ride. Di depan saya ada satu buah sepeda MTB Trail for Fan. Ini sudah ada beberapa upgrade teman-teman. Kita lihat, ini sebagian sih sudah di upgrade ya, yang tersisa hanya frame-nya aja ya. Kita coba lihat dari depan ya, di depan dulu. Stangnya sudah bukan bawaannya nih. Handlebar pakai punya Wake, stemnya Zoom. Ini handlebar lebar berapa ya, bro? 780, lebar 780. Stemnya pakai 50. Nggak nyampe itu. Berapa? 35 teman-teman. Terus brake setnya Shimano MT200, kanan dan kiri. MT200. Terus shifternya Niseko N8 serinya, berarti 8 speed ini, 8 speed teman-teman. Turun ke bawah, kita ngelihat forknya ditutup cover trail. Ini aslinya dari Ion air suspension teman-teman. Ini dia, ngisi anginnya dari sini. Air suspension. Ini lock unlock. Ini sudah taper teman-teman. Ini aslinya panjang travelnya 160, cuma disetting jadi 140. Kalau teman-teman ada yang pernah pakai yang 160, biasanya itu agak kurang rigid teman-teman. Ngakalinnya kita pendekin, ada setelannya di dalam, pendekin, terus dia akan turun, kekuatannya jauh lebih kokoh dibandingkan dengan yang sebelumnya pakai 160. Sekarang travelnya 140. Ini masih QR ya teman-teman, si QR. Bannya pakai Maxxis, yang tipe Griffin 27,5 kali 2.40 ST DH casing super taki. Rimnya, kalau rimnya sih asli bawaan punyanya Trail, asli bawaan Trail. Kita ke sisi satunya, tulisannya sih DT Swiss nih teman-teman. Ini hanya dekal teman-teman, pemanis. Terus rotornya ini 203 lebar ya teman-teman. Emang nih sepeda biasanya dipakai di bike park teman-teman, jadi ugal-ugalan soal pengereman harus mumpuni. Jadi depannya dibesarkan dengan harapan pengereman jauh lebih pakem. Ya memang terbukti sih. Kalau asli bawaannya itu kalau nggak salah 180 yang depan. Jadi ini sudah di upgrade. Oke. Untuk bagian depan sudah. Kita mundur ke tengah. Ini sudah full inner kabel ya. Jadi nggak ada kabel yang keluar body teman-teman, keluar dari frame. Rear shocknya ini pakai Exfusion
Itu I-nya 200. Itu I-nya 200 teman-teman. Panjang ini. Panjang. Kalau bawaannya itu 190. Ini ada setelan ribbonnya di sini. Ngisi anginnya dari sini. Kelihatan ya ventilnya. Coba. Nah, ini ventilnya. Ini ribbonnya, ini locknya. Biru lock. Jadi sudah upgrade. Ini sudah pernah di servis bearingnya. Bearingnya ada di sini. Sebenarnya sudah pernah diganti. Kemarin agak seret, macet, dan sedikit oblak. Sekarang sudah enak, udah bisa ugal-ugalan lagi nih yang punya. Terus cranknya pakai apa ini? Racebox. Panjang armnya 170. Pedalnya, lihat teman-teman, pedalnya udah bopeng-bopeng. Ini menandakan bahwa makainya liar, ugal-ugalan. Flat pedal, lancar ya teman-teman. Ini kalau nggak salah bawaannya Trail Ravage. Seri tahun berapa saya lupa. Oh iya, kita lagi bicarain yang Proven 3.0 teman-teman. Untuk pengereman bagian belakang. Ini rotornya ukuran 160 standarnya. Idealnya sih harusnya dibesarin lagi, di upgrade ini. Minimal 180 atau 203 juga. Biar pengeremannya makin mumpuni. Saddlenya ini dari brand apa Om? Pacific. Dari brand Pacific teman-teman. Kelihatan nggak? Ini dari brand Pacific. Ini bawaannya copotan dari Pacific Skeleton 2.0. Seatpostnya masih orinya. Terus turun ke chainring. Ini pakai single chainring. Kalau aslinya itu ada triple chainring, cuma kita pakai single chainring. Dikasih juga pengaman rantai atau chain guard, biar rantainya tetap setia menemani chainring dalam perjalanan. Oke, lihat udah bopeng-bopeng. Ini udah langganan crash teman-teman, ugal-ugalan. Mundur ke belakang. Drivetrainnya RD pakai L2 A7. Ini panjang ya teman-teman. Sebenarnya bisa untuk 50T ini. Oke, lihat sudah pada baret-baret. Makanya nggak kebayang kan, ugal-ugalan di track. Ini 8 speed. Gitu. Ban belakang masih sama persis seperti depan. Maxxis Griffin 275 kali 2.4 sama. Ini biasanya sih mainnya, ini punya Om Ferry teman-teman. Biasa main di Cihideng, Pinang. Cuma selama PPKM ini ya udah digantung aja di rumah, nggak kemana-mana. Makanya bersih bener sepedanya, tak ada noda. Biasanya mah belopotan tanah nih. Gitu. Oke teman-teman, kalau ada pertanyaan simpan saja dalam hati. Kalau ada masukan, ya sudah, simpan dulu dalam hati. Kalau ada kritik dan saran serta bulian, boleh lempar ke kolom komentar. Oke, kurang lebihnya seperti itu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Mohon maaf lahir batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.
yang tak indah. Biar ku menemanimu membasuh lelahmu. Izinkan ku lukis senja